Ngicela nje ukuthatha imizuzu nje embalwana sizokwazi into yokubana siphume sisithi uThixo uthethile nathi. Hallelujah. Praise the Lord. Ukusukela ngolesihlanu, praise God. Besincokola apha emthandazweni about the power of thanksgiving. Besithetha ngamandla okubonga uThixo. There is power in the prayer of thanksgiving. Akhona amandla ekubongeni uThixo. Awuceli but isithetha ngokubonga uThixo. Hallelujah. Kulendawo sifunde kuyo sibona uDavide. uDavide usibonisa indlela yokubulela uThixo. Hallelujah. Praise the Lord. Akaqala ukuthi uDavide okokoko uThixo nathi. Uthi okokoko uThixo nathi. Ngamanye amazwi uzama usibonisa uba uThixo akana off day ekuba abe nathi. uThixo okokoko enathi. Uzama usibonisa uba i-faithful presence kaThixo soloko ihamba nathi. Uzama utshila into yobana khange abe nathi izolo, khange abe nathi next week, khange abe nathi the day before yesterday, khange abe nathi ngoJanuwari kuphela. Okokoko uThixo ekunye nathi. Utsho uDavide uthe okokoko uThixo enathi. Makatsho uIsrayeli ambonge uSomandla uba ibingenguye if it was not being of the Lord who was on our side. Uba ibingenguye uThixo oseqaleni lethu, uthi ngabe sihlakaniphile okanye sihlakaziwe. Ngabe sihlakaziwe. Funa igama. Ngabe sihlakaziwe lutshaba. Uba ibingenguye uThixo ngabe sihlakaziwe. Kodwa ke ndifuna sibalekele kuverse 6. Into yami phaa kuverse 6. Uthi uDavide xa ethetha makabongwe uSmaragde angasinikelanga kumazinyo abo. Oh Nkulunkulu wami, uthi uDavide makabongwe uSomandla angavumanga uba sinikelwe emazinyweni wabo. Yebathandekayo, uthi uDavide akahlali kayetshoyo, uthi makabongwe. Number one, there is a thanksgiving ekufanele mayenzeke. Hallelujah. Hallelujah. Mayibambe Nkosi. Hallelujah. There is a thanksgiving ekufanele mayenzeke. Uthi makabongwe makubongwe ubani uSmaragde uJehova angavumanga sinikele emazinyweni yabo. Sangathi ngamemezela ekuseni abekhona amazinyo aqonda uba asawutsho impilo yethu. Yebathandekayo, unyaka uyaphela, unyaka uyaphela. Simbonile uJehova ehamba nathi ngoJanuwari, sambone ehamba nathi ngoFebruwari, sambone ehamba nathi ngoMarch, sambone ehamba nathi ngoJuni, sambone ehamba nathi ngoJulayi, sambone ehamba nathi ngoAugust, sambone ehamba nathi sikuOkthoba. uJehova usathandakele. Uthi uDavide makabongwe liphelile ixesha lokhala, liphelile ixesha lokusola, liphelile ixesha lokubuza. Kanti Thixo uphi akutshela, kanti Thixo uphi
wayekhamba elini wakonkulu ebusuku wakomlilo kuJehova uthembakele kuJehova uthembakele bakulapha uvesimana bakunqanda ubethetshele kuphuma amanzi kuJehova mane ngayibone impela yena yathi thula wasi Thimothiko
bangavumanga ukusinikela kumazinyo abo. Bebekhona amazinyo ekhutshiwe kuthiwa siyawazi isiwoko Sathane wanoniwe and kuthiwa wajonga la mazinyo uba Sathane unamandla, Sathane unamandla, Sathane unamandla. Umkhulu akabuthi aphasimano usehlabathi. Umkhulu akabuthi aphasimano usehlabathi. Awuyawazi ukabuthi ukuba uyawazi ukabuthi ukuba yena ukabuthi apasathane akwamanzile akwamimo akwamathalane akwamadula usama ukabuthi anina uyabona mesekhaya isizathu sokubana ngabe impilo yahlasela siyibambe ithisa ukuba wena kuhlala kukumnandi gogogo asithomoya gogogo ngamanye amaxesha sithomoya inyembezi sibona uba kakaphendule kumthandazo ramakosha kodwa noma kunjalo asiyeke siyaqhubekela uba uyazi loo nto ababisi mamokanye wathi nabusha upeni nekhesi kabenesela sengathi ngiyambona uyahleka nesemzini wakhe ubona abantwana kodwa lo baba wathi ngiyaqhubeka angizoyeka ndizabusha ekubushe wapushuwana kunzima wapushuwana upenine epethula kodwa jonge ekugqibeleni ekupusheni kwakhe ubuye phethe uSamuel. Oh God, ekupusheni kwakho wena ubuye phethe into enamandla. Uma mhlambe wayehlele relaxile ajonge imeko yakhe ngaba kwenzeka ngamandla. Mamele simekweni yasihlali kuso imeko asisiglorify sisuke ngokusikhona imeko sijonge imeko ebesithatha uThixo wethu sifake izibhekisi zakwamoya simfake uThixo kuZulu simvume usomane sithi sojonga le meko fumanise kuba imeko yethu incini kodwa usomandla simvumile simbone mkhulu ngaphezu kwemeko yabathandeka kuyaqhubeka izomemezela asizoyeka ukubonga inkosi. Cela sekuseni. Hallelujah. Ufuna uthethele uSomandla. Ufuna uthethele praises. Ufuna uthethele praises. Oh yes. Esikhona kule ndawo. Amen. Senyuka sembosini. Oh Nkosi yamakhosi. Shanga masa. Oh yes. Mandala bosha. Hey. Pelta hai salama. Oh. Ine salama ita. Magabongo. Hey. Hey. Magabongo. Magabongo. Kahle thina mamakhinana asibo bantu besitolo. Kahle thina mamakhinana asibo bantu edrama. Sinabantu bokunyusa umbulu. Magabongo. Magabongo. Magabongo.
yedwa yena yedwa bakabonke inseko somani uthinga bona amazambona ukuthwele wathi wena ukuthwele wathi wena ngabe wena awukho ngabe wena awusekho wathwana bakho Pretend as if all is well. Don't pretend as if I can let her. But I'm welcome to the trailer. Welcome for the reason you're going. I'm trying to take a team with it. Take a man from them. Take a man from them. Take a man from getting them living. What on how God? To get them living. I'm essential like how God. Together I am a woman essential. The cities of Kenny. Hallelujah. Got to come together and from Malomli. Ramogena Nataka officially. I can officially. Only no, come on, mountain yard. People saw the only no mountain. But it was not Kayalayon. Some can still have a snemming. God again for the list. I need to know what's in the middle. I said, never seen the middle. I said, oh, it's in a lie. Magabo. What can't you know? All of Fumanga. What a sinigero. They must sing it up. Mamma, I don't come and sing you. This is so bad. They look like I'm a senior support. Utata vita hapa lenda magabongo Yehova yena owenza into strong akavuma ngobasinikelwe kumazinyo abo kumazinyo wechama baba nansi into sizothandaza sikhodi akavumanga ukhona umuntu ongavumanga uYehova akavuma ngoba kusinikelwe ngamanye amazwi xa kuthiwa akavumanga ebenokwazi uvuma unawo amandla ukuvuma kodwa kule ndawo simbona uThixo kusithiwa makabongo isizathu sokuba makabongo ehlukile ngoba yena ubambe ipotential yokuvuma akavuma uthi makabongwe uThixo special angavumanga uba amazinyo abo asonzakalise kuyabonakala ke ngokuba ebekhona amazinyo anoliweyo mhlawumbi ngaba ngamazinyo kwe-finances zakho uthi wojoke ezi-finance besiba mawulekishe imali then uthi uThixo uthi akekho uThixo
those were the chief of finance. La mazinyo ngabantwana bakho abangathobeliyo ngamazinyo aloliweyo. Ingaba la mazinyo ngabe ifamily yakho ingcwaba oko ngamazinyo beloliwayo. Different mazinyo. Hallelujah. Ingaba la mazinyo ngamazinyo enzinto yobana amisi future yakho. But uDavid uthi above all lonto leyo bedinga abantu abazokuncedisa ekubonge. Uthi ke makabonge uThixo ongavumanga uba amazinyo ethu anikele. Sinikele esandleni lotshaba. Amen. Nto simenza uba simbonge uThixo. Uthembakele uThixo wethu. Thembakele uThixo wethu. Thembakele uThixo wethu. Namhlanje ngifuna ubheke apho usuka khona. Undawo ingubo. Ubundawo. Ubunjani. Unjani. It's because of His grace. It's because of His mercy. It's because of His love. Makabonga uThixo ongasinikelanga ngomazinyo bakho. Praise the Lord. Sithe ngemike special. Praise the Lord. Ayikho le. Kodwa ngasikhona lapho makabonga uThixo ongavumanga sinikele emazinyweni. Ngibile ukuthetha. Ayona nto bendiyizele kule ndawo kokuba wena khawunyuse isiqiniso sobulewe. Oh Jesus. Akalala kosini. Okumngasirayi. Wena uyalala uyadima. Ngibuye emsebenzini ndithi niwe ndiyalala. Bengenza noko ndiyalala kodwa ukhona ongalali yakosini. Nje bulela uceba ugadwe mbali. Nje bulele nje ubani unqanda amazinyo. Nkosi yami. Ubakakuhle. Amen. Ayizozinyanyaza kuwe. Ngokujabula igama lakhe. Ngokujabula uThixo. Ncedwa uThixo. Okay. Makabongo. Eyona nto bendizoyivusa ekuseni uThixo ufuna ibandla elingakhalaliyo. uThixo ufuna ibandla lingekho bitter. Let your bitterness out. Voice it to God. Yonke into ekuhluphayo inikele kuThixo. Ushiyeke prayer of thanksgiving. Yona nto David athi mbongo Yehova. Phefumulo wami ungayilibali impatho yakho enhle. Iyaphathana lo Thixo. Iyaphathana siphethwe nguye. Makabonga uThixo sibe ngenyawo.